Eesti maailma kuulutavate soovide kõrval on meil oma isiklikud unistused, mille täitumist loodame. Olgu 2015 nii suurte kui ka väikeste soovide täitumise aeg meil on juhtunud. Head uut aastat! On ilus või? Joo, vaata nüüd sinna. See on kaugemal.
head uut aastat veel kord kõigile. Annelis uus ja voota. Happy New Year! Oi! Thank you.